Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidis sadat, qutbil bidayati wan nihayat, khalifatillah fi khazainil ardi was samawat, wa ala alihi wa sahbihi ma damatis sadat wal qadat. Salatan taftahu lana biha abwabal khairati was sa'adat fi darid dunya wa fi daril ma'ad. Wa barik lana biha fi umrina wa fi rizqina wa fi auladina wa ala ikhwanina minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat aina ma kanu fi jami'il jihati wal bilad. Wa tunjina biha wa iyyahum min jami'il ahwali wal afat wa min syarril hayati wa syarril mamat. Ya waliyal hasanati wa qadiyal hajat. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid darain, amin. Man khana hana. Nah, halaman 27, baris kalima dari bawah. Ini semalam kemudaratan dosa. Nah, apabila kada bataubat, itu maksudnya. Man khana, barang siapa bamaksiat, maksudnya bakhianat lawan Allah, yaitu maksudnya bamaksiat. Hana, maka inya akan menjadi hina. Puncak hina orang yang bamaksiat adalah menempati neraka. Apabila inya kada mau atau kada sampat bataubat karena menunda-nunda. Jadi taubat itu diulah wiritan pagi dan sore. Kita kada tahu umur, apakah siang ataukah malam. Nah, maka gawian yang siang tadi kita taubati di kamarian atau imbah magrib. Gawian yang malam tadi yang salah-salah ditaubati pagi baisukan babangun guring. Nah, nintu. Maka taubat itu kada kawa kada jadi pamakan hari-hari, karena kita yakin kita ini banyak menggawi kesalahan, baik yang sengaja maupun yang kada sengaja. Maka bila khana, bamaksiat, hana, hinalah orang tersebut bila inya kada bataubat. Qimatul yadi, ini contoh. Contoh jar sidin, haraga tangan nintu nah, seandainya dinilai, memang yang aslinya tuh orang kada bejual tangan. Ya kalau yang aslinya, seandainya tangan itu dihargai, sebuting tangan kita ini nah, maka nilainya nintu qimatul yad khamsu mi'ati dinarin, 500 dinar. 1 dinar, 1 dinar tuh kurang lebih 4 gram. 4 gram tuh berapa duitnya? Anggap sagram tuh sejuta gin lah, supaya nyaman menghitung. Kaina sejuta tuh harga sagramnya, kaina. Nah, berarti mun kurang lebih 4 gram itu berarti 4 juta. Nah, kita halusi jadi 3 juta. Nah, anggap segera 1 dinar tuh 3 juta duitnya. 3 juta kali 500. Hitung dulu pian. Berapa tuh duitnya? Banyak lah. Banyak aja ya lo. Berapa banyaknya tuh? Uyuh menghitung lah. Artinya banyak banar tuh ya kalau bisa duit situ 500 dinar tuh, itu haraga satu tangan sebenarnya nilainya mun kita handak menukari itu, sebab itu pun kadada jua orang bejual yang tangan yang asli ini. Nah, tetapi quti'at, dipotong tangan tersebut fi rubu'i dinarin, apabila idza khanat, apabila bacucuntan misalnya, seperempat dinar haja maambil hak orang, itu sudah kana had dipotong tangan. Padahal seperempat dinar. Nah, anggaplah sadinar tuh 4 juta, sajuta bacucuntan, potong tangan. Padahal caka kita menilai, menukar tangan dengan nilai yang tadi-tadi kan kadada harganya, anggaplah dihargai misalnya 500 dinar. Tapi dipotong orang. Gara-gara apa tadi? Idza khanat, apabila tangan itu bacucuntan. Bacuntan itu kan bamaksiat ngarannya. Hanya senilai saparapat dinar sudah kana had potong tangan. Namun dipikir-pikir tuh, artinya harga tangan larang. Tapi bila tangan digunakan bamaksiat lalu jadi murah. Murah ngarannya orang potong, orang tatak yo. Kaya kada benilai ya. Nah, sama nang kaya batang tubuh kita ini nih. Larang nilainya, kada benilai, Sebab kadada orang yang bajual. Manjual rambut asli adalah bakas tatakan urang bagunting, nah, kok yang bajual itu. Nah, mata asli kadada yang bajual. Jadi larang banar harganya. Balum lagi kena garak dan diam nintu pulang, kadada jua urang bajual, larang lagi nintu harganya. Itu seluruhnya nikmat dari Allah, kada ternilai harganya. Tapi bila yang nikmatnya Allah yang ganal ini dibawa bamaksiat lalu jadi murah. Bukti murah dalam pandangan Allah nang kaya sampah. Nah, lalu ujung-ujungnya kena ka naraka tempat akhirnya bila kada bataubat, tu maksudnya. Wa man tajarra'a, barang siapa berani mengerjakan maksiat, ala saghiratin, padahal maksiat itu kecil, waqa'a fi kabiratin, maka inya akan mengerjakan maksiat yang besar. Nah, jadi walaupun halus dulu pamulaan, cagar baganal tu maksiat yang digawinya bila marimehakan yang halus. Bukti marimehakan yang halus, kada mau batobat. Nya biar halus, amun dikakali ganal. Jadi halus saja dulu perkaranya. Ujung-ujungnya kena baganal yang digawinya tu. Nah, asalnya mangganii haja. Ujung-ujungnya jadi kapala grupnya. Nah, ya kalo, itu tu maksiat memang kaya itu. Asalnya manukarakan haja, wahini saurang pulang yang maminum. Nah, ya kada? Manukarakan sudah maksiat, ujung-ujungnya saurang yang maminum. Nah, nintu. Jadi urang-urang yang bajual yang diharamakan Allah Ta'ala nintu memang sudah nang kaya itu keadaannya. Nah, hilang satu, tumbuh berganti. Memang sudah kaya itu keadaan dunia. Nah, kita haja lagi, qu anfusakum wa ahlikum nara. Nah, jaga diri kita, jaga keluarga kita. Nah, kaya itu. Kaya apa cara menjaganya? Bebuat di Hisnul Hasin. Nah, apa itu Hisnul Hasin? Hisnul Hasin itu artinya penjagaan benteng yang kukuh, yang kuat, ya, dari Allah Ta'ala. Apa itu? Majelis ilmu. Nah, jadi majelis ilmu ini termasuk Hisnul Hasin, benteng yang kukuh. Nah, orang yang kada hadir di majelis ilmu, mudah inya tapangaruh lawan pergaulan atau akhlak yang kada bagus. I'rif, kenali olehmu. Nah, i'rif, kenali olehmu. Kama'ina nafsika, akan sesuatu yang tersembunyi di dalam nafsu engkau. Jadi nafsu ini kadang pina baik, kadang membawai sembahyang, kadang menyuruh membanyaki ibadah, tapi di dalam nafsu ada sesuatu yang tercela, yang kada kelihatan. Maka ujar sidin, i'rif, kenalilah. Wala tathik biha, jangan engkau langsung percaya lawan nafsu. Nah, nafsu tu bila mendorong kita beribadah, jangan langsung percaya. Jangan-jangan maksud nafsu, nafsu kita. Jadi kita ni wajib basangka jahat lawan nafsu kita. Basangka jahat tu hukumnya wajib, tapi kepada nafsu kita. Jangan lawan urang. Banintu ja. Nah, kasalah dah mun sudah manunjuk ka urang tu. Amun, bah, aku ninih. Nah, tu bujur. Kita ni baibadah, disuruh kita basangka jahat dulu, jangan-jangan napa niatnya, bujur kah salah kah? Bila niatnya salah, nah berarti nafsu ngarannya. Maka kenali sesuatu yang tersembunyi dalam nafsu engkau. Amunnya handak bamaksiat, itu terang-terangan nafsunya, jelas saja sudah. Ya bisa kita tuh berbuat baik, tapi nafsu dorongannya. Nah, maka wala tathik biha, jangan engkau percaya dengan nafsu. Wa idza, apabila, qalat, nafsu itu berkata, laka, kepadamu. Misalnya nafsu tu baucap lawan nyawa, tazuru fulanan, engkau cakap mailangi si anu ha. Ha, manyuruh batamuan, bailangan nih. Nah, kadang nafsu bisa nang kaya itu. Farubbama, ada kalanya engkau bila sudah bailang lawan urang yang disuruh nafsu tadi mailanginya, batamuan, sakalinya ruhta, engkau dihadapkan, ila narin, kepada api, Tata'ajjaju, yang menyala-nyala. Nah, imbah batamuan, sakalinya kita dihadapkan dengan api yang menyala-nyala. Apa nintu? Nah, isi pamandirannya waktu batamuan kita bailang tadi kada bagus. Gibah kah yang dipandir? Adu asah kah yang dipandir? Atau mamuja-muja dunia isi pamandiran? Asalnya kita ni bagus haja, nang kaya bini kita ni asalnya baik haja di rumah, ambak haja. Imbah batamu kawannya liar. Batagih-tagih, tatukarakan amas, tatukarakan galang. Asalnya ambak haja. Hah? Wahini kada kawa lagi batagih. Yang ya, kita ni, Pak, 10 tahun sudah bakaluarga. Kawan ulun nintu manguning tangannya. Nang ulun ini napa manguning hibak ulun daki. Nah, bapikiran akhirnya laki. Ya, tu gara-gara batamu kawan aja tuh manimbulakan sifat yang kada baik. Karena waktu batamu kawan urangnya ahli dunia, kaina bini kita nih pamandirannya dunia aja tuh. Urusannya nih bagaganalan galang, segala macam, babagusan baju, apalah. Nah, ini akibatnya gara-gara baiilangan. Asalnya tadi tujuannya kan silaturahmi. Balum lagi kena reuni-reunian, tatamu mantan. Nah, yang setengah hari jadi seharian, sembahyang kada, apa kada, bulik ka rumah, pina ubah. Bisa yang laki tatamu mantan, atau bisa yang bini. Bisa jua nang kaya itu, akhirnya kada bagus. Nah, itu tuh. Jadi hati-hati. Hati-hati, kita baisi bini, bini reuni, kita ijinakan inya tuh urang saurangan tulak, jangan. Umpat saurang bakajal di situ. Maka awak lamak banar jua saurang, kada muat. Nah, bila laki pang reuni, bini umpat jua, nang kaya itu. Han, tuh, tia tuh. Gara-gara reuni banyak hancur rumah tangga. Sampai tangga-tangganya gin hancur. Nah. Jadi jangan dimemulai alasan silaturahmi padahal isinya maksiat. Nah, lalu makin mamandiri, kam tahulah kawan kita dahulu semalam tuh jar. Inya, nah, kanapa garang? Wah, ini Pak anu, anu malacur wah ini jar. Han, mandir urang tuh. Yang mana aja? Yang kita kawan kita dahulu. Oh, itu kah? Iya, dasar lih jar. Mulai waktu SMA dahulu dasar kaya itu pang kalakuannya. Udah kaya lahung jua jar. Nah. Banyak ada pamandiran nih yang tasalah-salah nih. Ah, ini bujur pian kalu kada ulun bagayaan nih. Han. Bisa pian pelakunya. Han. Tapi ulun kada basangka jahat pang ini lah. Nah, jadi ujar nafsu tazuru fulanan, kau bailang aja ka situ. Lawas kada batamuan, silaturahmi itu bapahala ganal. Farubbama ruhta ila narin tata'ajjaju wa turma fiha amdan. Bahkan engkau dilempar ke dalam api yang menyala-nyala itu secara sengaja. Nah, bila sudah gawiannya kada bagus, manggibah kah, apakah? Nah, maka jelas di situ sudah nang kaya kita dihadapkan dengan api neraka. Itu maksudnya. Hadza zamanun ijtima'un. Nah, wayah ini zaman yang katuju bakukumpulan, baorganisasi kah, apakah, segala macam kah. Nah, dilihati dulu bila inya rukunnya tuh bagus saja, rukun organisasi tuh nah bagus saja, ayo aja umpat. Kalau rukunnya yang pertama, han, kada bagus, rukun kedua kada bagus, kada usah kita umpat. Jadi memang kaya itu zamannya sudah. Qalla ma tajlisu majlisan, sedikit majlis yang engkau hadiri itu, perkumpulan yang engkau hadiri itu, batamuan dan kakawanan yang basilaturahmi itu, illa, melainkan, wa ta'sillaha fihi, engkau hanya bermaksiat kepada Allah di dalam majlis tersebut. Nah, maksiatnya macam-macam ai. Cuma kebanyakannya gibah pang. Bapandiran kada karasaan, akhirnya mamandir urang. Nah. Fakatsirun minas salaf. Kebanyakannya, maka banyak orang-orang yang bahari, salaf nintu tiga generasi. Zaman sahabat yang di situ hidup Rasulullah. Yang kedua, zaman orang-orang yang sampat baguru lawan sahabat, disebut tabi'in. Yang ketiga, zaman orang-orang yang sampat baguru dengan tabi'in, disebut tabi'ut tabi'in. Tiga zaman inilah yang disebut salaf ngarannya. Jadi mun ada yang mengaku-ngaku salaf, apalagi salafi, nah itu hati-hati. Salafi ini itu naran yang baubah, asalnya Wahabi. Jadi jangan terpengaruh. Bahari Wahabi, wahini berubah jadi salafi. Bila ada ajaran salafi, mun bujur-bujur ajaran salafi, merujuknya ke tiga masa ini. Nah, jadi baik kita tauhid kita, sifat 20 kita, fikih kita, tasawuf kita itu sampai sanadnya kepada tiga masa ini. Itu yang asli salafi. Kalau salafi wahini sambatannya wahini itu kata lain dari Wahabi. Hati-hati. Lah. Kita kembali ke ajaran salafi. Napa? Kembali kepada Quran dan hadis ja. Bungul tuh. Manusia bila disuruh kembali kepada Quran dan hadis cagar sesat. Kata-katanya bujur. Qaulul haq wa iradatul batil. Kata-katanya bujur, tapi caranya pasti salah. Amun disuruh kepada Quran, Quran tarjamah, saurang kada suah mamunduk belajar mengaji, umpat baca tarjamah, memaham Quran, cagar sesat. Ujung-ujungnya jadi teroris tuh. Sakalinya maulah bom gawian han. Ada kita ni mambom ja pang hari-hari sudah. Jadi hati-hati. Ini banyak loh nih yang pina hati-hati banar tuh nah. Kita nih waspada, kita waspada. Lah masjid-masjid, tempat-tempat ibadah, perkumpulan-perkumpulan, hati-hati dengan pengaruh yang bubuhan yang salafi ini nih. Nah, ini ulun terang-terangan aja karena nyawa sudah terang-terangan, kita terang-terangan jua. Ya kalau kada usah gelap-gelapan lagi. Kita ahlu sunnah wal jamaah jelas, amaliyahnya jelas, etikatnya jelas, bermazhab. Wajib kita bermazhab hukumnya. Kada boleh fikih keluar dari madhabul arba'ah. Ini ajaran ahlu sunnah wal jamaah. Inilah yang diwasiatkan oleh guru kita, Guru Sekumpul. Kalau merasa orang Kalimantan imamnya Guru Sekumpul, bermazhab. Nah. Kalau marasa cinta lawan Guru Sekumpul, tarawih 20 rakaat. Napa? Ziarah ke Sekumpul tarawih delapan. Nah. Jadi fakatsirun minas salaf, maka kebanyakan orang-orang salaf, orang-orang salaf ini ya tadi atsaru, mereka lebih mengutamakan al-julusa, duduknya, berdiamnya, fi buyutihim, di rumah-rumah mereka saja. Nah, jadi orang-orang salaf bahari ini tuh nang kaya bubuhan sahabat, bahkan sampai wayah ini ya, ujar anu di Hadramaut tuh ada yang kada pernah keluar rumah, kada kelihatan kecuali wayah momen tertentu aja hanyar kelihatan. Nah, kada pernah keluar lalu-lalu. Nah, jadi mereka itu atsarul julusa fi buyutihim, mengutamakan duduk berdiam di rumah-rumah mereka saja. Artinya mun kada penting kada keluar, mun cagar bausaha keluar. Nah, imbah tu kena bulik bausaha bulik ha. Majelis taklim selesai sudah. Kada yang duduk yang kada berfaedah tuh. Wa taraku, bahkan mereka meninggalkan salatal jamaati, salat berjamaah. Nah, ini mun sudah rusak dunia, fitnahnya menyebar, nah kita sembahyang di rumah aja sudah lagi. Sebab mun berjamaah, misal dudukan di masjid-masjid sudah pamandirannya sudah kada bagus misalnya. Nah, rusak. Sudah ada hasad, iri dengki di masjid-masjid, segala macamnya kerusakan-kerusakan hati. Berebut jadi imam, berebut jadi ketua masjid, nah rusak sudah nintu. Misal tuh, misalnya ada nang kaya itu tuh, rusak sudah nintu. Berarti jahil dalam masjid itu sudah jauh dari ilmu. Nah, kalau masjid-masjid yang masih dalam bimbingan para guru itu seluruhnya tadi ikhlas. Nah, ikhlas. Apabila ikhlas sudah hilang di sebuah tempat, di masjid-masjid misalnya hilang ikhlas, nah selesai sudah. Cagar rusak. Nah, jadi bahkan mereka nintu taraku sholatal jamaati. Kenapa garang? Karena sembahyang berjamaah ini fardu kifayah hukumnya. Artinya bila sudah ada mewakili, ya selesai. Lalu mereka ini apakah kada berjamaah? Berjamaah, tapi berjamaahnya di rumah. Nah, ada yang sampai kaya itu zaman salaf bahari tuh. Zaman salaf bahari. Sudah ada nang kaya itu manggawi. Jadi bila ada urang kada ka masigit, badidiam haja, jangan disambat. Kita yang menyambat menggibah ngarannya. Nah, tapi alhamdulillah kita sekarang bagus haja ka masigit, ya kalo. Nah, tapi mun bebinian putri Indonesia, nah, amun cagar jadi fitnah kada usah ka masigit. Imam haja tapaling-paling kupiah kina. Melihat kada ingat lagi rukun. Karena waktu masuk tadi taimbai lawan putri Indonesia. Masuknya, oh, bebungasnya lih, jar imam. Ha, oh, sembahyang tadi jikirnya kada lagi Allah Ta'ala. Bungasnya lih putri Indonesia tadi lih. Siapakah ampun lakinya, jar. Nah, itu aja dipikirakannya lagi mun cagaran kaya ini. Nah, kada usah, makruh hukumnya. Jadi bibinian yang putri Indonesia, arti putri Indonesia itu kan bungas jar kita. Ini makruh ka masigit. Cagar merusak, cagar jadi fitnah kena. Nah, kecuali lawan lakinya. Nah, jangan saurangan, lawan abahnya misalnya. Karena bisa ya abahnya mandirakan lawan imam. Imamnya belum belaki, belum bebini jua kada apa-apa. Nah, jadi ujar abahnya, "Imam, paham jaku," jar imam, ujar yang abahnya. Memang katuju lawan anakku, nah pas banar pian ya. Nah, sambung, mana sambungnya nah, hilang nah. Fa in thalabatka, fa in thalabatka, thalaba yuthalibu, pitu fi'il madi yang keempat. Fa in thalabatka an-nafsu, jika menggoda-goda, membujuk-bujuk akan engkau oleh nafsu, bil khuruji, keluar rumah. Nah, misal, jadi nafsu tuh kadang macam-macam yang memberi alasan. Caka nyawa bailang ha ka situ, caka nyawa ka situ ha, caka hadir ha. Nah, sama nang kaya hadir-hadir maulitan, ya ulun mengisahkan aja, amun cagar sampai jam 12-an, kada usah ditulaki. Cagar subuh kada sembahyangan ya. Nah, bangun jam 8. Wasiat dari guru Sekumpul nih, mana pernah hadir di Sekumpul yang sempat batamuan, sempat mendengar sidin pengajian. Jam 10 guringan sudah jar sidin, nyaman bangunan tengah malam. Itu yang bujur, acara-acara apakah jam 10 sudah selesai. Baapa sampai jam 1, tapajah lampu pulang. Kada tahu lagi sakalinya bini seorang, bini kawan ini. Nah, fa in thalabatkan nafsu, apabila mendorong-dorong, membujuk-bujuk, mengajak oleh nafsu bil khuruj, handak keluar rumah, padahal kada ada manfaat yang kuat, manfaatnya yang bujur-bujur dihajatakan tuh, maka fasygulha, maka engkau sibukkan nafsu engkau bil qu'udi, dengan duduk. Duduk, bawa duduk fid dari, di rumah, di kamar, tetapi bisyai'in minat ta'at, walaupun sedikit disibukakan dengan ketaatan, wiritan misalnya, atau ibadah. Ambil Ratibul Atas misalnya, atau ambil tasbih. Nah, sibukakan diri di rumah. Nah, kecuali kita ada hajat. Nah, berusaha misalnya atau apa, itu kada masalah itu datang. Ini bejalanan haja. Kuliling bundaran haja tiap kamarian jadi wiritan sudah. Padahal napa ada. Karena turun imbah asar. Nah, saparanakan tuh kuliling bundaran. Nah, ingat tiga kali, tujuh kali tawaf, bulikan ke rumah. Nah, parak magrib hanyar bulik tuh. Nah, ini wiritan yang kada bagus ngarannya. Jadi mun handak bepikir handak tulak, nah, ambil tasbih yang 100, lain tasbih yang dua. Tasbih 100. Fa innal ghibata, karena sesungguhnya bila kita sudah batamuan, bakukumpulan lawan kawan, apalagi kawannya nih kada beilmu jua, kada berpengetahuan agama yang bujur, maka terjadi gibah di perkumpulan tersebut. Nah, fa innal ghibata, karena sesungguhnya gibah yang terjadi karena kita keluar rumah tadi, asyaddu min thalatsina zinatan fil Islam, lebih berbahaya mudaratnya, lebih ganal dosanya, min thalatsina zinatan, daripada 30 kali berzina fil Islam, di dalam Islam. Ha. Mun kitu hakun bezinah aku ja pada menggibah aja. Kada kaya itu pang. Zina tu dosa ganal. Tapi gibah nitu pang dosa ganal jua. Cuma kenapa sampai bandingannya 30 kali bajinah? Karena jinah ni dosanya lawan Tuhan. Minta ampun lawan Tuhan, asal bujur-bujur, sungguh-sungguh diampuni. Kalau gibah ni kita berhubungan lawan makhluk. Mun cukup, mun minta ampun lawan Tuhan haja kada cukup. Mun kada kita datangi urang yang kita pandir tadi, ulun minta ampun lawan pian lah. Ulun mamadahakan pian baburut. Nah, sambat haja. Misal tuh. Walakin al-kilabu, akan tatapi anjing, la tarkudu, kada mau duduk, alal hitani, di tempat-tempat yang mulia. Ha. Anjing maulah duduk di sini? Kada maunya, kada hakun. Bal, bahkan anjing itu duduknya di mana? Alal mazabili, katuju di tempat-tempat sampah, inya bacacari makanan. Ini anjing liar lah, anjing liar. Nah, jadi bahari itu anjing liar tuh kita suruhnya duduk di paimaman kada hakun. Nya maunya duduk tuh di tempat-tempat sampah. Nah, sama nang kaya manusia. Manusia bila sudah pargaulannya kada bagus, hatinya buruk, ngalih banar duduk di tempat-tempat yang bagus. Nah, maka tempat-tempat yang kada baik itu perumpamannya seperti sampah. Kada hakunnya. Ini antik jua lah, luar biasa ini nah. Termasuk bebangkuan yang paling mantap se-Indonesia. Ini nih. Ulun kaganangan yang kapal Titanic. Tinggal kaini lagi ulun nah, selesai dah. Bunyiakan lagunya. Kaingatan ya nah. Alhamdulillah, luar biasa jua ini. Wallahu a'lam, ke situ lah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب العالمين. تقبل الله منكم.